Assalomu alaykum, Beauty kanalimiz aziz obunachilari, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Bugun mana Bibazar Ofi, Beauty Bibazardıń bazarındamız. Hápteniń tórtinshi kúni, mashin bazarǵa da baramız, Quda qálese. 5-may. Húrmetli obunachilar, qoldan kelgenshe layk basıp, videolarımızǵa qollap-quwatlaysızlar degen úmittemiz. Obuna bolmaǵansańız, obuna bolıp qoyıń. Bazar narx-nawası menen tanısıp shıǵamız. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Dush nesha so'm bo'ldi? Ha? Dush. Dush 80 qaldı. Hay, dım yaqshı. Kranin qaytıp beremen, biraq. Kranin qaytıp beresiz be? Bar da, ózimde bar edi. Boladı, boladı, dım maqul. Násip etsin. Oy, oy. Úyden ákete beredi. Assalomu alaykum. Tovuqlardı aytıń. 3,5 júgeri. 6,5 mákke. Bes. Besten mákke. Birinshi? Birinshi bes. Birinshi bes. Nókis pe? Nókis. Sudanskiy? Sudanskiy 7, 6,5 beredi. Sudanskiy 6,5, 7. Mına ne? Mákke sayadan giyohu. Ha? Mákke sayadan giyohu, dárwar giyoh. Mınanıń. Giyoh, ha? Sudanskiy. Birinshi qanshaday? Nókisbay bir, besten. Nókisbay besten deydi. Mákkede bes, altı. Nelden sorap ótemiz, nellerde. Assalomu alaykum. Nellerdi aytań, neshe sum boladı? 6 mıń neller. Mınaw ushın úyde gúl me? Joq. Neshe sum boladı? 1500 sum. Danası 1500 sum. Usı gúllepti bular. Pomidor 6 mıń ma yashigi? 6 mıń yashigi. Xarmız? 800 sum shtugi. Pelegeyin etipti уже. 800 sum shtugi. Assalomu alaykum, dayı, nellerdi maqtap edik? Kimsiz? Maqtek. Kim degen edi, siz yaqshı túsintiresiz ǵoy. Atamizbek degen. Bu nu degen, gollandskiy degen sort. Gollandskiy sort. Awa. Bunısı novichok degen sort. Novichok. Awa. Gollandskiy, novichok. Awa. Gollandskiy. Aha. Bu Volgograd. Volgograd. Awa. Farqı bar ma bahasında? Bahasında farq bar. Neshe sumnan? Pomidor 7 som boladı. 7 mıń sum yashigi. Awa. Bu? Bular altıdan, qalǵan. Altıdan, awa. Qalǵanı altıdan. Onnan sál qımbatıraq eken, a? Awa. Bu qanday, lampochka degeni me? Awa, nashotti bar ma? Ha. Nashottiǵa uqsatıp saladı da, qattı pomidor. Lampochka pomidor da, sál endi. Bu erte qızaratuǵın pomidorımız. Kim degen bu? Millionerka. Millionerka degeni. Yapıraqları hám iri-iri. Awa, qarsız nárse. Shıraylı kórinedi. Awa. Bolgarskiyler? Bolgarskiy besh barmaq, 7 som satıp turıppız bunı. Besh barmaq, 7 mıń somnan bir yashigi. Mınaw kárem be, ne edi bu? Yoq, bu baklajan. Ha, baklajan. Ha, bu ayapamızdan, sortını aytadı ayapamızdan. Assalomu alaykum. Ayapa, maqtap beriń baklajandı. Baklajan, qara uzın baklajan. Qara uzın baklajan. Awa, mınaw Madida degen. Neshe som yashigi? 7 mıńnan. 7 mıń yashigi. Burıshlarıńız? Burıshlar hám 7 mıńnan. 7 mıńnan. Besh barmaq. Pomidorıńız ne, yapıraǵı ma edi? Bul Madira degen taza shıqqan nál. He, Madira degen pomidor bu, ha? Qattı domalaq pomidor. Top etip oynap júr. Neshe som bular? 7 mıńnan. 7 mıń yashigi. Badiringler 1000 som danası. Danası 1000 somnan badiring. Sizler telefon nomer beresizler me bir shetten? Zvonit etip úyden alıp ketetuǵın bolıp qalsalar. Dayı, telefon nomer beresiz be? Aytıp beriń de, úyden alıp kete beredi. 90lıq. 90lıq? Awa. 659. 659. 08 40. 08 40. Jaqsı, raxmet. Ayapa, siz hám aytıp beriń. Yadımda qala ma? Mına taza shıqqan nomerdi aytıp berseńiz, jazıp alamız ózi. Dáslepki mut eken. 97den 97den 505 04 77. 04 77. Yaqshı, raxmet. Nál kerek bolsa, obunachılar, zvonit etersizler. Dáslepkisi mut dep atırlar ana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, jollarıńız bolsın. 12den, 12den. Júzeler 12den me? Nesine júze 12. 2 aylıq pa? Awa, awa. 2 aylıq. Assalawma áleykum. Tawıqlar kimnen? 20, 45 tawıq. Órdek jelańız ne? 9 mıńnan danası. Neshe kúnlik bular? 20 kúnlik pe? Úyge barǵansha shıǵadı, Quda qálese. Salam yollap beriń. Aytıń, Sadaka. Balalarǵa salam yollap beriń. Salam yollań deydi, salam. Saparda júrgenlerge. Saparda júrgenlerge salam dep beriń. Salam. Ey, raxmet. Salam. Shıǵa, assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Piyazlar qanshadan boladı? Piyazlar 1000 som. Yarım metr. Piyaz iyesi. Salam yollap beriń. Super piyaz bar. Yana dım zor. Maqset shıǵıptı, baǵaları nege shıqtı? Eki bazar aylanıp başladıq. Áste-áste túsiredik. Yaqshı, assalawma áleykum. Kapustalar qanshadan boladı, aka? 3000 som kilosı, a? Огурцы? 5000 kilosı. Assalawma áleykum. Taza kashkańız qanshadan boladı? Taza kashkalar qanshadan boladı? 5,5, 5. 5,5, 5. Mınaw 4 me? Ha, bu 5 me? Bu 5,5 ma? Mına buyaqta. Tórtligi. Arqam taza ma? Mına setkada. Másh neń? Másh 10 mıń kilosı. Qansha, mınaw qansha? Pomidorlar 15, 16. Огурцы? Tórtten. Mına turip ne, turip? 1500 som kilosı. Yaqshı, raxmet. Ha? Assalawma áleykum. Taza kashkalar aytıp beriń. 5,5 mıń taza kashka. Piyaz? 3,5. Огурцы? Ay, mına meyli pomidor neshe som, ey, qız? 15ten. Salam yollań, Rossiyadaǵı balalarıńızǵa. Qalay, saw júrsizler me? Almańlar. Mine, bazarda sawda etip. Qazaqqa da jiber, balam. Yaqshı, yaqshı. Qazaqta bar. Yaqshı, saw bolıń. Ne deyin? Hámmege salam deń, boldı. Hámmege salam. Ey, raxmet. Islerge rawaj. Islerge rawaj. Saw-salamat bolǵaysızlar. Ey, raxmet. Raxmet, yollarıńız bolsın. Saw bolıń. Blogersiz be? Awa, awa. Húrmetli obunachilar, shunıń menen videomızǵa yakın yasaymız. Kanalımızdan uzaqlashpań. Endigi videomız, Quda qálese, Mashın bazar.